мен Алихан Бөкейхан атындағы жалпы білім беретін 9-шы сынып оқушылары Әзімбай Жанерке, Амирбекова Мадина, Альтаева Дина. Неге осы мамандық мені қызықтырады? Заңгер мамандығы көптеген ғасырлар мен жылдар бойы келе жатқан мамандықтардың бірі. Бұл қызмет саласы беделді болып табылады. Заңгер мамандығы адамдардың әділдігі мен құқығын қорғау. Заңгер заң білімін білетін маман, құқық зерттеушілер мен ғалымдар. Как появилась профессия юрист? Первыми профессиональными юристами можно считать пантиков Древнего Рима. Они не только давали юридические советы, но и вели... Qualities and abilities of a person necessary for this profession. Qualities and abilities that a person who chooses the profession of lawyer should have. Honesty, strong logic, helping people, a character ready to resist. Қазақ елінің ең үздік және атақты заңгерлері. Олар Калмухаметович, Боштаев, Тұрсынғалиевич, Султанович, Александров. Areas where people of this profession are needed. A person who has chosen the profession of lawyer can use his knowledge in the various areas of public administration. Science, economics, sports, culture and journalism. Какие юристы востребованы на рынке труда? Юрист-консультант, ведущие юристы, юристы по недвижимости, юристы-помощники или же стажеры, ассистент юридического отдела. Unknown facts from the life of the profession. The private life of the legal profession is not known to many people. Their and characters in the life, their attitude towards, and their attitude towards can be special. Does that allow injustice? Многие задавают вопрос, где же можно учиться в юристов в Казахстане? Университет Туран, Казгую университет и университет Казну. Назар аударыларыңызға